Eia nō mākou ma kēia ʻāina kapa ʻia ʻo Ka Lāhui Puaʻa. ʻO Ka Lāhui Puaʻa he ʻili kūpono ma ka ahupuaʻa o Waimea i ka moku o Kohala. Aia nō ma Kohala nei, a ʻoiai ua loli loa ka ʻike o ka ʻāina i kēia hōkele nui a nani ʻo Maunalani Bay, mau nō ma laila he ʻehiku loko iʻa kahiko a ʻo Ka Lāhui Puaʻa kekahi. Ua mālama ka iʻa no nā aliʻi o ka wā kahiko, yeah. He hōʻoiaʻiʻo nā loko iʻa paʻa me kēia i ka nani loa o ke akamai o ka Hawaiʻi ma kēia mahi iʻa ʻana. ʻOiai paʻa pono nā ʻaoʻao o ka loko iʻa, ua loaʻa kēia ʻano mākāhā, he ʻīpuka e kahe ai ka wai kai i loko a i waho, a he wahi pū e komo mai ai nā iʻa liʻiliʻi. Eia naʻe, ma ka hānai ʻia a nui puʻipuʻi, ua paʻa ma loko o ka loko iʻa nei, ʻaʻole i hiki ke puka hou i waho. Pēlā i lako mau ai ka iʻa. He ʻamaʻama a nae kekahi me ka ʻawa, me ke kākū, manini, uhu, nui nā ʻano iʻa like ʻole. ʻAneʻane piha he 30 makahiki o ko Kaniela noho kahu ʻana ma kēia loko iʻa, he ʻelima ʻeka kona nui. Pretend that you didn't eat all week and there's a fish right over there and you're starving and if you don't catch it you're gonna starve again. Kaʻu hana ma ʻaneʻi to haʻi nā moʻolelo o kēia, ka history o kēia ʻāina. Komo nā malihini i ka hana lima me Kaniela a me ke kūkākūkā i aʻo pono lākou no kēia wahi. And you have to let go. Kapa ʻia kēia ʻāina ka lāhui puaʻa. I ka wā ma mua, nui nā puaʻa hui ma kēia mau loko iʻa. Aloha maoli nō ʻo Kaniela i kēia wahi a nui kona mahalo i nā haku ʻāina, na lākou i mālama i kēia wahi kuʻuna ma ka holo o nā makahiki. ʻO Parker Ranch kekahi, ʻo Uncle Francis E.E. Brown kekahi. I kēia mau lā, ʻo Tokyu Corporation ka haku ʻāina. A hiki loa i kēia lā, ʻoiai na ia poʻe Kepanī ka ʻāina, ʻike pū lākou i ke kūpono o ka mālama ʻia o kēia wahi i loko o kona ʻano he honua hōkele nui loa i kēia manawa. A he manaʻolana ko Kaniela no ka hoʻomau i ka mālama e like me kā nā kūpuna i hana ai. A ʻoiai he mea nui ka mālama, ʻo ka pahuhopu nui, ʻo ia ka hoʻi hou i kona ʻano hoʻolako meaʻai maoli i kekahi lā. ʻAʻole lako harvest i ka loko iʻa kēia manawa. Akā i kēia manawa, he mea pono hānai ka iʻa ma ʻaneʻi e hopu no ka poʻe. So ʻaʻole pohō eh.